«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Кухня. Ашхау бүлмәһе. Молочная кухня. Һөтле ашхау бүлмәһе. Молочная кухня. Һөтле ашхау бүлмәһе. Радий Хабиров попросил совета мамочек по поводу молочных кухонь. Радий Хабиров әсәйҙәрҙән һөтле ашһыу бүлмәләре буйынса кәңәш һораған. Радий Хабиров попросил совета мамочек по поводу молочных кухонь. Радий Хабиров әсәйҙәрҙән һөтле ашһыу бүлмәләре буйынса кәңәш һораған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».